Hello guys, ita he Kamte para ghor te ja ase. Ami la suku thik para phuli ase de. Kun kun kam kuribole mon ase, comment section te dibi, Bangalore te ase. Nagaland manu khan ke koi ase de. Comment section te dibi de, nam khan. Salary tu moi hisab te bhal ase de. Etiya moi kam kura jaga te salary tu 20 plus tu pabo. Aro kam tu call center te ase de. Call center te kam kure. Aro u phane jai de. Utu tu mola sathi ase. Ami khan ekelogte kam kure. Call center te ase. To call center koile to phone kuri kena customer khan ke khota kura enaka nohoi. Sob computer te setting ase. Khali mouse dhuribo aro tap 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 koi kena press kuribo la hi ase. Phone kuri kena customer khan ke khota kura enaka nohoi. Kam bishi bhal ase de. Aram kam ase. Hoile bi apni khan hi survive kuribo paribo na nai? Suku tu phuli jai de. Starting te tu na, ami bi thik para phuli rakhise suku tu. Hoile bi adat hoise koile tu eku nohoi. Ami last month te join kurise yate, last month te. To last month te join kurise, date 17 para kam start kurise. Aro salary tu 7 tarik te pai jai. Date 17 para start kurise, aro 7 tarik para salary ahise. To salary tu 994 something ahise ami la account te. To full months kam kurise koile tu bishi pabo. Ita ami khan tu new camping ase etu tu. Camping alag alag ase. To old camping khan kam kura, old camping khan para kam kura, etu para bi bishi tu ami khan he pabo. Etu mane hours tu bishi kuri ase ami khan tu na, ghanta bishi kure. Aro kam la timing tu 6:30. 6:30 para kam start hoi kena 4:30, 4:30 something. Ine kitaba 4:30, kitaba 4:40 morning te, 4:40 something para chuti hoi. To ghanta bishi kuri ase. Aro purana camping khan tu 8 baje para start kuri kena 4 baje adha te chuti hoi. Aro ami khan la timing tu 6:30 para loi kena, 6:30 para loi kena 4:30. Kitaba 4:30, kitaba 4:40, enaka te chuti hoi. To hours tu ami khan he bishi kuri ase, aro poisa bi ami khan he bishi pabo. To kun joining kuribole mon ase, comment section te dibi. Nagaland manu khan ke. Aro hosa para bi kam kuribo, ha, najai kena, uphane phane najai kena, hosa para bi kam kuribo koile tu, kam kuribo manu khan he kuribi de. Ami laga ijjat biya nokuribo. Kunba manu khan tu kam kuri kena polabo, kam kuri kena, adha kam kuri kena charibo na. Enaka enaka bishi ase to, ami tu etu khan ke nalage. Hosa para bi kam kuribo koile tu etu khan manu khan he. Aro joining tu apni class 7 tak puri kena thakile bi, nohole bi class temper nohoile bi etu khan karne toh eku nohoi. Ete ami khan he manage kuri lobo etu na. Ete class 10 na puncha khan bi ene ami khan pura resume pura na. Resume hi ene 10 pass hoise, nohoile bi 12 pass ase, enaka koi di kena, banai di kena kam kuribo de. Etu pra eku nohoi. Apni khali ahibi, ahi kena ene la koa nishina apni kam kuribo, kam kuribole mon ase koile na, ahibi. Aro direct Instagram te moi ke text kuribi, ami ke text kuribi, moi description te moi di dibo moi la Instagram page tu, aro tate apni khan follow kuri dibi, aro ami ke text kuribi, aro tate moi apni la number tate para share kuribi, tate para share kuribi, aro moi para call kuribo. Kam tu bishi bhal ase de. Starting te toh apni khan bardash kuribo naparibo, gumabole na, kam la bardash nohoi de, gumabole bishi mon jabo. Ami bi starting te na, ba, suku khan bi enaka enaka phuli thakise de, hoile bi eta toh adat hoise, etu pra eku nohoi. Aro yate moi kam kura jaga te etu fraud ase koi kena bhabna nokuribi. Apni khan bi Google te search kuribo paribo, AVATAR, Avatar Star India ase de. Avatar Stars India ase de. Google te search kuribo pare. Bishi bhal ase. Ami khan la yate la kam tu ene koa nishina, etu la job tu India laga nohoi, karan tu asal tu bahar la ase, bahar laga ene US la ase de. To US la tai khan to ene fire brigade khan nimite nohoile bi police khan nimite, like, donation, public khan loite donation manga la ase. Hoile bi tate ki hoise koile to poisa iman napai, to manu khan ke modot kuribo napare, aro kam kura manu khan ke bi salary dibo lage, ha. Etu pra poisa donation iman napa pra takhan pra Philippines manu khan ke contribute kuri dise. To Philippines khan ke di kena aro Philippines khan pra authorize kure. Hoile bi salary karne, agent khan ke salary karne etu diktar pa pra aro yate India te pathai dise. To tate la currency tu apni khan bi jani ase. Yate laga currency bishi thake. Tate la $20 te nohoile bi $10 te yate laga currency te convert kurise koile tu ene 2000, 4000 enaka ahe. To agent khan ke dibo paribo na salary tu. Etu pra hi yate ami khan la jaga te takhan di kena yate laga agent khan pra kuri ase. To eku apni khan doubt nokuribi, fraud la ase koina doubt nokuribi, ami ase. Aro yate kam kura manu, yate laga manager bi khandan manu hi ase, nijor la bosti manu hi ase, yate la manager. Aro tai tu 7 years, 7 sal, 8 sal hoise yate kam kura laga, etu jaga te kam kura tu. Apni khan doubt nokuribi, vacancy tu available. Manu kiman kiman jon ahile bi lobo, manu kiman kiman jon ahile bi lobo, tahan tu manu bishi lage. Ha. To manu bishi lage, tension nokuribi, kun kun hoile bi ahibo pare. Aro moi comment section te Instagram link di dibo, apni khan tate login kuri kena text kuribi ami ke. Aro etu tai tu Manipur manu ase. Etu bi sathi. Moi tu juntu ekla te ghor te jaise koile tu theng para hi up down kure enaka. Aro Saturday kam kura la din tu Monday to Friday ase. Hoile bi apni kam kuribo mon jai koile tu Saturday te bi kuribo pare. Apni kam kurile tu Saturday din la poisa bi pabo. Enaka ase. To tension nolobi, ahibi, join kuribi. Bye.